ang buhago dan lingkungan ng bayan nila bago ang mga ranyamu grupo na pemerintah nila kanal YouTube YKB GKI TV malam datang bayan balang pandomalang gaw do miri alaama mamaning walaw jama dari nyanyen na miri mamon gaw itu malang mata ruwa kondutundakit piramawar kama kanado buha manya kalapati ro muna pulpia kali panaw muna tatamu na miri mai miri o karitu na pulo na maluli makaray ka ugaw miri alaama mga maninggola awa kajama amin ang buhanggo na pulo na padihan dalarin na iya na uweli mo lang ko siya to na tingin na kanje ko pailha pauwa mo kaudu ang duluan mata ka mo hawlu para mata ko tempat data hili hamburu apat aatu tau mapingu para malayo damu dan lingung gihu dapat hili romu ayapa da layo mata ko bulan ang buang bulan tamu na mirip na kukunan niya Allah napa lahu punjapuna na awang tanah yaduya bana gabalana bahurong muna ay Allah papamulo niya buhunda bana na pinta ina pamaranga pa tau mawalu aha damaninya latiana na ino beri hamatuna bana hukunya paraina i Allah napa bunda bana na tau bunda tunanumbo napa i Allah dan nakuada aya lapakan jeku pa ilia bunda pa namaninya dan panjaru tauka ruku akatuda ang buhang gula tamu na imiliyo karitu pabuwa mo lamat at okong napa kakahinyang gikuan na napa na maray tato na inala banakyan niya na kutang babil udalu latihin tamu ng babil peri hamadu na ka buhalana kaparu rukuna banapeku ka damu na pingu pakaputi peri hama makatikwatu na makabulak na mga bango damu na hada naka nama angkat. Ang buhanggu latang na yung sarito. Nangyara na tehiku bawat. Tapi niya na hada na pangiya na nakuwaha na mga patang. Ya batuna, rukuna babilu na pa kaulang ulat tehiku. Paitanya kanado bunda bana na paruna na maakato damu na kuwaha na kapatang napa pakanjeku pailiha dahil ningo apaatu mapimu karamalayo watung giru ndato iromo apa pamulu halambu jaka nahada na yana yaduya bana kaninu ya giki hamana napa na bulu bunda mana na hukumu wilingu dan Allah ang buhamu datang na yang mana jahilin nimu apa tahu papi bawang na tahu pakanderu lapau bunda lakamu pakadami lama dapat tutumu lapa pambulu dan jalan nabuli naraya hamatuna pada payulu da hakim lapa pamietiha diradamu ya na tau napa galuna takai mirip padai rumah bana pelaku ya nama bunda bana akatu nama ninya lawiki da yaka daripada paang lapa panukunya damu lapa matuboy napa tada manja penyerada di Allah dan ia mata nanya lapa hukunya bunda bana na padikana yun aku buhangu latamu na imeliya ko
jabat nahuri hadanda langkua dangga dukuluri ni bilur na pawainda yang ngala ana lapahinggilunya na rukuna na manang dapat yang kaya. Amin. Malata hamaya halamannya kamiri lapatinglong na pulpiap kalipanamu matarwa nangang matuang na maramala ito na kanandi mahalo-halo. Ilupang garagaya na parong malaring na yata. Dang pawiliyeti ma pampakatakuya, dang pampalakuya na luri na pawang gama. Datang na mirimay miriyong karito, makaray pa pamiri alaama mamaming walaawa mayakan. Amen. Ang buhanggo, itinua na punong na padihan dalayo na yan na ang bumaruang baru like, subscribe dan matawa bata pangalan niya na padihan da lari na yan na la ang buhanda buhanda padaka dan tau nama paway dan yun damu na marinjong lakatanda ya ini kanado dalu bata palaku ya na parang matayena bata pelaku ya para menda India kanadu nyuta bata mariangga pendulang dan ang dapat tahu dari maka ladalu bata muda amatuna YKB YKIT matawa imiri Allah ladalu bata pelaku yang melurinda ladalu bata pelaku ya na para magkakaat naguri huwag maring huwag malalang bunda manaka na pelaku ya. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.